tarde. Di'ak, terima kasih ba ita-nia artista senior sira.